Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу саҕаланара 175 хонук хаалла. Дуобатчыттар сүүмэрдэммит хамаандалара күрэхтэһиигэ хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын биһиги Горнайдааҕы корреспондеммыт билистэ. Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ 64 харахтаах дуобатка Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата тренер Степан Заровняев салалтатынан биир нэдиэлэ үөрэтэр-такайар дьарыктарын түмүктээтилэр. Бу оҕолоруттан икки отборочнай күрэхтэһии түмүгүнэн талыллыбыт оҕолор кэлэн дьарыктана сылдьаллар. Оны бу иккис сборбут, бастакы сборбут Мындаҕаайыга быһайын от ыйыгар икки нэдиэлээх сбор ыыппыппыт эмиэ. Эмиэ бу уже оҕолор, талыллыбыт оҕолор. Үһүс отборбут оттон бу февраль ыйга буолуохтаах. Оннуттан хаамай бүтэһик окончательнай өссө биирдии оҕо киирэн биэриэхтээх. Бу сборга оттон ким биир оҕобут ыалдьан кэлбэтэ, куораттан уважительнай причиналаах. Уонна бары бааллар, үчүгэй баатык дьарыктана сылдьабыт. Оҕолор күҥҥэ иккитэ, үс түөрт чаастаах үөрэтэр дьарыгы аастылар. Сүрүннээн теоретическэй бэлэмнэнии хайысхатыгар күүстээх болҕомто ууруллубутун бэлиэтии көрдүбүт. Ата интернакка үчүгэй. Онно үчүгэй барыта условия барыта тэриллэр. Ити аһыыр сирбитин чугас турар. Үчүгэй каһаталлар. Күҥҥэ түөттэ аһаталлар. Вечерний ужин иннин биэрэллэр. Табыһы барыта үчүгэй байдак ааһан иһэр. Табы асынаммын дьиэбэр наһаа тиийэҕэ. То бүлүүттэ бүлүү чинэкэтиттэн дьабын. То кырардахпыттан дуоматтыыбын. Түөт иин саастаахпыттан. Онтон манна сборга оҕолору барыларын билэттиибин. Онон дьарыктанарбытыгар иин чэпчэки соҕус. Дуобатчыттар ааспыт биэс оонньууларга мэлдьи мэтээл аҕалар үгэстээхтэр, ону хатылыыр санаалаахтар диэн эрэлбит улахан. Михаил Мордовской, Михута, Саха телевидениета, Горнай.